Ah, Mak Ipin dah nondo-nondo. Eh, ndak pidih kan? Minyak ndak ado. Mak! Tingga lu! Eh, iyo, kau pai mancaliak anak ah. Anak malayan patang. Mari lu. Ah, deh, deh. Talampau lo. Abih nyo ndak, Mak, lah. Tu ka Mak tunduah. Ndak. Supayo labiah irit. Kok irit tu ngawak ulih ndak? Ya, tu rasio iduik saketek. Nah. Nan jaleh lah 5 taun ko inyo se mantan awak. Nah, kini awak lah mandorongnyo lah sakali-sakali. Jaleh pitih minyak tu kan bisa untuak balanjo anak. Gulo, gulo tapak, gulo balimbing. Ah, duit lah, Mak. Hah? Duit lo. Eh, ndak usah lah, jan, ndak usah. Tagagih, ha? Ado kopi. Pai. Ya, nasi bagai samba, paruik lapa. Lai. Langsuang ka dapua, Wak? Ndak. Ah, duduak siko lu. Iyo, batua. Tu, ado nasi, kopi, patangahan. Tadi kalau tak ado tamu tu. Nah. Duit dulu, Mak. Adeh. Paruik lapa, Wak. Duit nasi dulu. Paruik tak ni. Ai, ko lo lamak ajo siko. Oh, mintak kopi, yo, kopi ado sakali, mintak susu, campua jo putas, gai racun, ado sakali. Mintak nasi, yo, samba ado sakali. Nah, iko. Eh, lundu masak ado, Mak. Hah? Ndak ado Cik Jur masak? Gulo jo teh lah abih lah. Eh, cemburuk bakain nyo. Awak nyimbau, singgah lah, Mak. Singgah lah, Mak. Ndak ado nan masak Cik Jur. Paruik litak ah. Tu a guno diimbau tadi nah. Buan, biak gini parak ni lah. Biak gini? Iyo. Tu baru. Pakai solusi sakali pado urang ajo. Lah. Singgah lah, Mak. Tapi ndak ado Cik Jur masak. Ambiak gini. Ha. Yo, bantuak itu, ado solusi sakali. Ko paruik litak ni mah. Tolong, tolong, yo. Batua, yo. Tapi Mak sudah jujuan. Iyo, jujuan, tapi ndak bacampak, ndak bambuang, tik ko doh. Kayak ado nyampak, ado lonceknyo. Itu ndak mati kan? Ndak jondo apa itu, Mak? Jondo, kan tu abih lo minyak. Iyo, minyak, tapi ka babihnyo mungkin ka diminum minyak. Iyo, batang di ma, dalam samak? Dalam samak, ateh tangka, ateh pucuak kayu. Nah, tu kayu, baa ka mbok nda, biaso lah. Nah, bawa kodok, bah. Eh, ndak lamak dah, Mak. Baa tu? Buah katik, eh. Ha, awak baduo se lapiah? Awak duo lapiah. Tak kanyang siak. Yo, itu. Paruik litak ah. Tapi kalau dapek 10 ko sambilan untuak ambo, nah. Cek den. Iyo. Badan kuru. Kama? Kuah. Pai ado paralu. Yo, barek badorong. Ah, guno nda deh. Indak lah paralu Mak tahu dah. Urusan eh nah. Mak kah? Bek kini lah. Bek kini tu, baliak bukik ni lah. Dia ado paralu sebentar. Ni di ma tu? Baliak bukik kuah. Lah. Beko lah den turun, den pe apo salalu pe cewek. Tu dah cewek. Awak dorong, suruah cewek duduak ateh. Lirik minyak kek, tibo rumahnyo sajo. Ko baru iduik ndo. Lirik tu, Wak. Ka badan sorang ni pilik. Lirik, lirik lah. Ado jo manusia untuak ko ni. Beko den turun kah? Deh. Iyo, bana nah. Pi siso nah. Iyo, ado siso ko. Kok ndak ado isi kulik kan siso. Nah. Jan babi, ko babi sorang kah? Idak, idak. Awak jo lah ambiak ko ni, nah. Alah, alah, alah manusia. Mintak itu ambo mandorong. Hah? Baa tu? Eh, liek dia, nak mati, eh. Inyo ciek lah kanyang. Itu buat. Mau tak? Utang maaf, maaf. Ko? Setengah ikua ado tanam kuini di lengah-lengah, ha. Oh, nan kuini ni ko, ko? Iyo. Oh, lai dio nanam? Lai, yo. Kua bagi ubek panumbuah besar dulu mah. Iyo, iyo. Ubek buah ciek. Lamo. Lamo umua kini lah. Iyolah, Mak, agak 10 tahun. Agak an Japang masih, nyo alun buah lai dah. Eh, Japang masuak? Yo. Ya, jadi banyak tu nyo lai lah, ambiak lai. Yo, ambiak lah. Weh, kato tibo pangodok lai lah. Dio manjek ah. Eh, Mak manjek. Lah, sini dulu ah. Awak pandai manjek. Yo. Cubo lu. Hah? Pak lu ndak pandai, tu sikit dah jatuah. Eh. Landah tangan Mak dah tinggi. Ambiak lu. Yo. Mari. Agak sekolah. Dobol ambo dapek ko ya? Yo. Ambo manjek. Awak lu suruah manjek. Hei, ya Allah. Bonyong, bonyong. Ndak lah pandai manjek lah, gaek ado iduik ndak pandai manjek. Dio! Bajuluak! Panjek lah, Pak. Mak tagak lemak lah, panjek lah. Eh, nan itu lah makan ah. Ah, lah banyak lah, Pek. Hai, Mak. Ah, cak iko makan lah, basuo manjek. Nah, ko banyak, ko yo babagi mah yo. Deh. Bagi lah. Ko untuak Mak. Yo. Ko untuak den. Ko untuak Mak. Ko untuak den. Ndak kacik-kacik tu, Mak? Mak. Ko untuak den. Ko untuak Mak. Ah, ko untuak den. Samo lah tu, ampek-ampek surang. Ni ampek surang. Ketek lah depan yo. Ketek-ketek yo. Eh, ketek lah dipucuak meng, Mak. Maneh ngah. Maneh yo? Samo tabu lah, pangka-pangka apo ni. Eh, maneh tu tabu ngah. Eh, kalau ko ka pucuak tu maneh ah. Ado, ado. Tadi ambiak kuning. Alah, kuah. Payah dah mancari dia. Baliak parak. Iyo. Ko batang ah. Wah. Ma? Ko batang ah. Kuah. Iyo. Lai maneh? Lai, maneh mah. Ku kini deh baradai mah. Eh, ya, lah godok punyo ko. Mareh apak deh gede ka. Eh, ya lah. Kecek si Dio punyo inyo. Tu mah Dio deh ka. Hah? Lah, Mak Ipin, nan kecek an macam buah bang godok lah, aku kini punyo inyo. Lo nado nak masak lah dah, Mak. Eh. Gulo jo teh jo gulo jo kopi ge lo nado nak masak, eh, lo nado, eh. Lagi, santai, santai. Aduh, cek ni. Eh, gulo jo teh lo lah, dah. Eh. Lain, lain, lain beda. Beda, beda. Eh, action. Action. Ha, godok punyo ko? Iyo, apak den punyo nah. Eh, ya, iyo, kecek si Dio punyo inyo, aku ah, si Dio. Ah. Mama si Dio ri. Marah, ma Dio ri kah? Action. Mama si Dio ri kah? Ndak. Kecek si Dio punyo inyo. Oke, oke, oke. Roll. Roll and action. Eh, kecek si Dio punyo inyo. Tu ma Dio ri kah? Hah? Eh, kayu Mak Ipin, jan bawa. Dulu, dulu. Roll and action. Kayu dah. Mak Ipin ni nan kecek an. Kuini punyo Bang Godok, jan bawa Bang Godok. Eh, alah. Ndak ada kuini banyak dah ni.